Veng ma ra merhaba temaşegerê delal, temaşegerê ezîz. Şima xeyr omey. Ma yewna dor omey çimon şima ver. Ma eyro hê Xarpêt de, ma memleket ma de, qezaya Xarpêt de, ma Pali de. Ika şima zî, şima ra asonê nê pey ma de Pali esto. Intê cema Murat werte ra vêrena, o kişta bîn zî Pali esto. Intê ine qezaya Xarpêt a. Ey zî Pali ra, dowa Pali ra. Ma eyro omey memleket xwu, ma vat ki ma wazenî ki tikêz itye şima bisinasnê. Ma eyro itye di qisim, program xwu ma di qisim ra virazeyn. Yew qisimi de reîsê belediye Pali de Saît Doğaoğlu ma qisey kenî. Ma derheqê Pali de qal kenî. Ma derheqê tarîxa Pali de qal kenî. Ine Pali kora ra omo, tarîxa Pali çina ya, ma derheqê inin de qal kên. Wera pey zî di misafir, di meymanê mi zî daha estî. Inî zî yew tene vengê zaf weş. Intê Zazakî îlahî von. Mutalîp Aslanoğlu. Ma yînî de zî qisey kên û ma îlahî yin de goştare kên. Yew zî yew şaîr, nuştox Serdar Karabulut. Zazakî yew kitab nuşta. Ma derheqê a kitab de zî ma eyro qisey kên, ma qal kên. Şima yewna dor xeyr omey veng ma. Inkay ma het yew misafir ma esto. Reîsê Belediye Pali Saît Dağoğlu misafir ma û meymanê ma û. Ez wazenî ki yînî de tikê qisey bikir, ma qal bikirî. Pali çina, tarîxa Pali kora ra yeno. Derheqê inê ma tikê qisey bikir. Başkan, ti xeyr omey. Xeyr mîyan de. Şima se kên, çi kên? Allah razî bo. Hem sana Allah. Ma çî virazên, ma benê xeftîyenî îşte. Şima tê xebat virazên, şima zaf weş o xebat virazên. Homa şima ra razî bi, Allah şima ra razî bi. Şima rê quwetî bi. Ikay ez, temaşegerê ma zaf meraq kenî. Ine Pali kora ra ön. Tikê ma tarîxa Pali de qisey bik, ma qal bikir. Ez dorna TRT Kurdî rê teşekur keno. Programê şima seba şinasdayîş û reklamê Palo muhîm o. Palo yew caw tarîxî yo. Goreyê malumatonê tarîxî û xebatonê arkeolojîk, Palo hetê dewleta Urartu ra bîyo avayî. Yanî Palo 4000 ser etya ra ver bîyo avayî. Bewnî yew kişte diza Palo, kişta bîn de zî awa Murat estê. Palo nêmwerteya yew cografyaya hera de ca gêno. Palo wextê Osmanlî de hetê mîron ra îdare bîyo. Ma ey zonê. Palo serra 1500 de hetê Cimşît ra beg ra gerîyayo. Daha sonra kalenin zayıf bir anında arkadan kapılar açılarak kale fethediliyor. Palo de herb nêbîyo. Gun nêrijîyaya. Palo fethî ra dima bîyo yew caw ticaret. Yaşam merkezi haline dönüşüyor. Rayîrê Birsim zî etya ra vîreno. Ay kerwanê ticaret zî pêro omeyê etya û etya de xanan de îstîrahat kerdênê. Murat Nehri üzerinde geçen ilk köprü olma hesabıyla ticari kervanlar Palu'dan geçmek zorundalar. Palo rayîrê Birsim ra û ticaretê karwanan ra zaf fayda dî û bi merkezê ticaret. Paloyîcî heme cayê dinya rê bî vila. Uzak Doğu'ya satmak için gelenlerle Palu çok ciddi bir ivme kazanmıştır. Şima şorê komca, şima yew Paloyîc vênenê. Malatya de, Adana de, Elazığ de, hema cayê dinya de şarê Palo est. Meslek erbabının ürettiği mamuller bir sanayi şehri. Palu o döneme göre bir sanayi şehri. Goreyê raporo TÜİK, merkeza Palo de 12,000, dewon de zî 8,000 hemwelatî cuyenê. 20.000 yaşayan insanımız var. 1.100.000 dışarıda, 20.000 Palu'nun merkezinde yaşayan insanlar var, evet. Başkanım, von etya ra, Pali ra vilay bî. Dünya de heme ca de mutlaka yo Paliyij est, yo Pali ra est. Persên Almanya, Fransa, Hollanda, von ti kura ra, von ez Pali ra. Ay ra persên ti kura ra, ez Pali ra. Ay ra persên ti kura, Pali, Pali, Pali. Ya von ene Pali xişn o, no Tirkîya xişn a. Evet. Ona yew qalî zî, evet, böyle bir Goreyê texmînon zî 1.100.000 Paloyij zî sebîna cayonê Tirkîye û teberê welat de cuyenê. Yalnız şunu Bew 1988 de Arıcak, Alacakaya û Kovancılar Palu ra birîyay û bî qeza. Şimdi o insanlar da Palu'dan, Palu'ya bağlı. Feqet şinasnameyê zaf hemwelatîyon de zî Palu nusîyeno. Palulu kabul ediyorlar. Belê, başkan, ez zaf teşekkür ken şima rê. Temaşegerê delal, tabî pê ma de hem yo pir esto hem îz Cema Murat etîya ra. Îşte şima vênînî, intîyez Palu, ay ki ma sêr kên, mutlaqa yo rûj wa vejîr bîr Palu vênîr. Şima eşkenî başkanım, ene tarîh rê ma rê behs bik, ene çina, ene tarîh derheq inîn de ma rê qisey bikir. Qeleya Palo yew qeleya tarîxî ya. Qela 4000 ra ver wextê dewleta Urartu de virazîyaya. Kitabeya de zî zonê Urartu de nusîyaya. Ma 2004 de qeleya Palo û 38 eserê ke dormareyê qela de ma tescîl kerdê. Selahîyetkaranê Mudirê Vaqfon tescîl de yew destego pîl da ma. Mudirîya Vaqfon inka zî comîya pîl restore kena. Înşallah restorasyonê comî zî yew mudeyo kilm de bena temam, ay zî qedîyena. Dormareyê comî de zî hemam esta, mescîdî estê. Qonaxê Palo esto. Ma ena cayon zî, eno eseron zî pêro restore kenê. Restorasyon zî pê hemkarîya qaymaqamî, beledîya û Ajansê Averşîyayîşê Firatî virazîyena. Sewbîna comîya qij de zî yew restorasyon esta. Ena restorasyon zî hetê Teşkîlatê Yewîya Mileton ra virazîyena. Walî Elazığ zî destek dona ena xebatonê restorasyon. Ez walî rê zî teşekur kena no xusus de. Rayîrê ke şona qeleya tarîxî, a rayîr zaf bibi xirabe. A rayîr zî newe ra virazîyena. Sewbîna Palo de yew zî dîyarî esta. Ez ay zî vajo, ma ena dîyarî zî restore kenê. Enî xebaton ra dima zî turîzm hema aver şona Palo de. Ma acantayonê turîzm dir zî mişewre virazenê ena xusus de. Semedê averberdişê turîzm ez hêvî keno ke acanteyê zî Palo daxil kenê turon. Xora ena programa şima zî şinasdayîşê Palo dona. Û ez hêvî keno ke ekonomîya Palo pê turîzm hema aver şona. Spor olarak sürekli devam edecek. Şima eşkenî ma rê tikê derheqê enê pir de tikê qal bikirê û wera pê zî derheqê Palo de turîzm ya senîn û turîst yenî non nînî, derheqê enê ma, şima eşkenî ma rê qal bikirê. Ma ha kişta royê Murat de. Eno pird zî pirdê Palo yo. Goreyê wesîqayonê tarîxî zî pirdê Palo wextê dewleta Artuklu de virazîyeno. Artuklu dönemi gözüküyor. Pird 1100 serre yo. Pird yew mudew derg de virazîyawo. 1100 yıllık bir tarihe sahip. Xora înşaatê pird hetê hîrê qiralon ra virazîyeno. Kral döneminde. Qiralo verên hîmê pird eşto û herb de merdo. Qiralo bîn zî nêweşî ra merdo. Pird wextê qiralo bîn de oncox bîyo tamam. Ciddi anlamda bu köprümüz çok ciddi katkılar sağladı. Viraştişê pird ra dima Palo bîyo yew caw muhîm, yew mintiqaya muhîm. Ekonomî, kultur û tîcaret hema aver şîyo. İpek Yolu güzergahı olarak kullanılan Rayîrê Bersim zî xora uca ra, ena pird ra vîreno. A dem de tucarê ke rayîrê Bersim şuxulnaynê, eno pird ra vîyartênê. Bo yewna çî, Padîşah Murat zî wexto ke şî seferê Baxdad, eno pird ra vîyarto. Û wexto agêrayîş de zî onca eno pird şuxulnawo. Padîşah çemê Murat ra zî xîçon dono arê û beno Îstanbul. Rayîrê Koşka Topkapî zî pê xîçonê çemê Palu ra virazîyenê. Palu yew caw tarîxî yo. Eno semed ra turîzm ra zî eleqa vîneno. Ser de 30 hezar ra zêd turîst yeno Palu. Par zî ena omara turîston zêdîya. Gorey raporon par 60 hezar turîst omew Palu. Ez bawer keno ki omara turîston emser hema zêdîyena. Palu sebay sporê rafting zî yew caw muhîm o. Sporê rafting omara turîston zî go bizêdno. Eger ma reklamê sporê rafting hewl bikerê, omara turîston ez vajo 100 hezar vîrena. Beledîyeya ma, qaymaqamê ma ena mewzû de pîya hereket kenê. Pê ena xebaton Palu reyna bena hol û turîston ra zî go zaf alaqa biveyno. Başkanım, ez zaf teşekkür ken şima rê. Allah şima ra razî. Temaşegerî delal, ma dewam kenî. Ma itîye derheqê Pali de qisey kerd. Reîsê Belediye Palo de Sait Dağoğlu mar qal kerd û mar qisey kerd. Pali ra va ma zaf teşekkür ken. Program ma dewam keno. Ay misafir ma bînî zî estî. Şima xwu ra ina pê mi de, ina kişta mi de şima ra aseno. Ez qal nêken, şima bon ina manzara ra. Ya Muhammed, ti hebîbê Zulcelalî, çi rind ê, çi şîrîn ê û çi delalî. Hesret tu ra feryad fîgon ken bulbulî. Conê ma, cîgerê ma, ya Resulallah. Ey Nebî, ez qirbonê a rêçe tu bî. Ez heyronî hewalon eshabun tu bî. Werê me ez kal û xizmekarê tu bî. Conê ma, cîgerê ma, ya Resulallah. Önderê ma, rehberê ma, Resulallah. Seyîdê ma, serwerê ma, Resulallah. Hebîbê ma, tebîbê ma, Resulallah. Conê ma, cîgerê ma, ya Resulallah. Önderê ma, rehberê ma, Resulallah. Seyîdê ma, serwerê ma, Resulallah. Hebîbê ma, tebîbê ma, Resulallah. Conê ma, cîgerê ma, ya Resulallah. Ey Bilal û ey Hebab, mijdun şima rî. Şima rê peyxemberî rê bê dost û hevalî. Şima rê helalî û cennetê Zulcelalî. Conê ma, cîgerê ma, ya Resulallah. Ya Muhammed, day û bay ma tu rî feda. Ewlad û îyalê ma pêr tu rî feda. Malê ma û conê ma pêr tu rî feda. Conê ma, cîgerê ma, ya Resulallah. Ez zaf teşekkür ken Mütalip Aslanoğlu. Temaşegerî delal, îlahî von, ma, ez wazenî ki ma tikî bisinasnê. Mütalip Aslanoğlu kom o, şima eşkenî xwu rê tikî behs bikir. Şima en vernî di xeyr omê Paloy ma. Ezîz Pali ra w, Elazığ Palo. Nomey mi Mutalip Arslanoğlu. Ez 2013 di yew album viraşt, ulusal album. Înşallah, yew di ser pey ona rind yew repertuar ra ikinci album ez viraşten. Ma veyve şin, heta ine şewz veyve esta ma şin. Ma ona dawetun ma şin. Ma konserin dun. Îlahî şima pîrî Zazakî? Nê, ma Tirkî, Zazakî, Kurmancî, ez hîrê dîlit, yanî hîrê zonut, ez îlahîn vun. Temaşegerî delal, yewna meymanê ma, misafir ma estû. Yê zî nuştoyo, kitabî yê zî estî. Hem derheqê Zazon yo kitab nuşta. Serdar Karabulut. Şima zî xêr omey. Xeyr mendû. Şima sinînî? Allah razî, şima sinîn. Hol, ez zaf hol. Şima sinîn? Hal şima pers. Allah şima ra razî. Şima eşkenî xwu rê tikî behs bikirî. Serdar Karabulut kom? Verê ez TRT Kurdî ime û memleket Pali ma, şima xeyr ime, Allah şima ra razî. Şima program ma rê kên, ma sevinmiş bî, ma zaf hol bî. Serdar Karabulut, ez 13 ser öğretmenî kerd. Ez muallim o. Kitab mi est. Hîrê çar tenê mi kitab nişt. Yo kitab tarîhê Zazayî ser. Yo kitab Şêx Alî Septî, yanî Zazakî ma vam Şêx Alî Palî ser. Heyatê Şêx Alî Palî ser. Yo kitab hîkaye, qisey ser, nasîhat kenî. Hîrê çar tenê zî maqale mi est. Yo maqale mi Bingöl İlahiyat Fakültesi di yayınlanmış kerd. Heyatê Vakfiye Şêx Pîr Hazretleri ser. Yo maqale mi heyatê Şêx Alî Septî ser. Yo maqale mi zî îtya Cumîye Eblaşîye esta. Eblaşîye Camisi Vakfiyeyî ser. Yo maqale mi Siirt İlahiyat Fakültesi İslam Tarihi Çarşı Pazar ser min maqale nişt. Yazar o, öğretmen o. Pali ra, ez Pali ra. Pali ser araştırma ken, tarih ser araştırma ken. Heyat mi wina. Şima tabî enê derheqê tarîxa Zazayon yew xebat viraşta. Kitaba şima zî aye ser a. Ez zon enê Zazalar, enê tarihi, kültür ve sosyal yapı. Şima derheqê enê Zazayon tikê xebat viraşta. Ez wazenî ki ma rê tikê behs bikir. Enê Zazay kore romê, konce romê, o derheqê tikê ki ma ka ha Pali de, tikê ma semende Pali de zî, Pali ser zî qisey bikir. Zazay ma tarîxa zara, ama aslında Zazay ma İran qewmê, yanî İranî qewmê. Qewmê İran rê. Wextê dewletê Biveyhî emey Bağdat. Bağdat, Biveyhî dewletî qurmuş kerd Zaza ma. Coğrafya Deylem ra amey. Yanî Zaza ma ra vun Deylem ama ver Dimilî ma vun. Emey Bağdat, Bağdat ra işte Selçuklu dewletî, Biveyhî dewletî helak riceya, rama emey Bingöl, Diyarbakır, Tunceli, Erzincan, in coğrafya emey itya, Zazay ma rama emey itya, in coğrafya de yaşamış bi. Tarîxin Zazaya qise, yanî qise tarîxin inaw. Pali ser, eke ma Pali, doğum Pali ra pers, yanî perse bik, vatin in qabile, in aile konca ra ame, pêr vun ma Bağdat ra ame. Wextê Biveyhî zamanî Bağdat ra rama eme, in coğrafya nişt tuk têna Pali nîye, Bingöl coğrafyası da aynı, Erzincan coğrafyası da aynı, Diyarbakır coğrafyası aynı, Bağdat, yanî İran ra şî Bağdat, Bağdat ra rama eme Anadolu coğrafyası, Elazığ, Xerpêt, Bingöl, Çapakçur, Diyarbakır, eme itya. Ome itya. Enê kitaba şima de, tabî şima derheqê Zazakon, Zazayon de yew xebat viraşt. O ma ka te Pali de, entê çina öz, çina çin, tarîxa Pali çina da? Tarîxê Pali vernî hetî tarîxê Pali, tarîx zaf dûr ya. Yanî vernî heta Bizans wext, Urartu wext, Urartu şên tarîxê Pali. Hetuna resenu Urartu. Hetuna resenu Urartu, wext Urartu din qeley viraşt. Urartu, qeley Pali Urartu, wext Urartu viraşt. Urartu ra pê Selçuklu eme itya, Artuklu eme itya. Pird Pali zî wext Bizans ra virazîya, lakin Artuklu onarmış kerd, dewlet Artuklu onarmış kerd, Osmanlı onarmış kerd. Yaxin tarîx, Kültür Bakanı ma onarmış kerd, qeymeqam ma destek da bide, onarmış kerd, Pird Pali hetû wext eme, wext Osmanlı dewlet, wext Urartu ra işte dizde ta Pali menda. Dizde Pali, mezêr qiralê Urartu mendî. Ay mezeru enke akerd, turîst wa bîyêr veynî, ên mezeru Kültür Bakanı zaf destek da ma, Belediye Başkanı ma Mehmet Said Dağoğlu, Allah razı olsun, Qeymeqam ma Mehmet Öztürk Bey, zaf destek da ma. Akerd enke, turizmi akerde wa bîyêr vatandaş ma veyn. Hêna Selçuklu, wextid Osmanlı hemam ma estib, ew hemam zî restorîze kerdib. Ulu Cami estib, Cumîya Ulu Cami, Cumîya Xişt. Cumîya Pîl. Cumîya Pîl, Cumîya Xişt. Ulu Cami zî restorîze kerdo. Ondan sonra Alacalı Mescid, yanî aya zî restorîze kerdo. Kültür Bakanı ma, bi qeymeqam ma, ay pîyêr akerdê wa bîyêr veyn. Ma dewam kenî, muhterem Serdar hocam. Ez wazenê ke yew sanatçî ma zî, hunermendê ma zî esto, ma Mutalîp Aslanoğlu ra yewna îlahî goşdare bikir. Musaadê şima zî esto? Tabii. Belê. Ma kom vun, ma Yew bestê mi est. Nimêj. Ez ayo vajî înşallah. Tu nuşta? E. Hem nuşta hem beste kerda. Aynen ono. Tamam. Ma zî eşkenî. Söz ve besteyê mi ra ait. Mi ra, maşallah. Nimêj emrê Xweda ye, ronîya çavê me ye. Nimêj emrê Xweda ye, ronîya çavê me ye. Mîrac û mumîna ye, kilîta cennetê ye. Mîrac û mumîna ye, kilîta cennetê ye. Îbadetek delal e, cîyê wî ser sera ye. Îbadetek delal e, cîyê wî ser sera ye. Kirin emrê Mewla ye, wesîyet û bav û da ye. Kirin emrê Mewla ye, wesîyet û bav û da ye. Nimêj emrê Homa, roşneyê çumundê ma. Nimêj emrê Homa, roşneyê çumundê ma. Allah ma rî erşawut, Mîrac û Muslumona. Allah ma rî erşawut, Mîrac û Muslumona. Homa şima ra razî b, Allah şima ra razî b. Allah şima ra razî b. Şima çi weş va. Şima nê îlahî hem nusênî hem bestîn virazênî. Inê ez yo, mi vala 2013 di mi ulusal album viraşt. 11 eser ra ime meydun. Pêr, yanî söz ve besteyê mi r ait yanî. Înşallah, yanî vernî de ez ona yo rind repertuar ra ikinci album ez. Albuma diyin şima vejîn înşallah. Înşallah, Allah şima rê yardim bikin, ma şima rê yardim bikin. Heyuna di ser înşallah ez albuma diyin ez viraza. Muhterem Serdar Bey, ma wexta omê tê, eke nê programa di qisim ra ome meydon. Ma o belediye, reîsê belediye Pali Saîd Dağoğlu ma gêray, ma cak tarîhî yer esto, o ma şî uca ra zî gêray. Ma tikê Pali sinasna, Pali zaf rind. Zaf rind. Eka şima zî semenda Pali nusênî û xebat virazên, ene xebaton ra yo tene zî ez zonî kî zî in tê şêxî zî est. Şêx zî est, evet. Mesela ma vajî kî Ali Septioğlu. Şima semendê yî zî yo kitab nuşta, neşir kerda. Neşir kerda, evet. Neşir kerda. Tikêk şima eşkenê derheq ayn rê zî ma rê behs bikir. Şêx Ali Septî Hazretleri xelîfê Bağdadî yo. Şêx Ali Septî aslen kökeni Bismil, qazayê Bismil. A waxt Bismil eke Diyarbakır, Urfa'ya, Diyarbakır bağlamış. A waxt verê Diyarbakır, vilayetê Diyarbakır vardı. Qeytib şu bîyo pîl, Diyarbakır Ulu Camî de eğitim kerdo. 20 serre bî huma ama a waxt Mevlana Halid Bağdadi xelîfê xo arşawit, Ali Septî Hazretleri berd Şam. Şam id yê het tam 10 ser îlim veynaw, îrfan veynaw. Halak Mevlana Bağdadi Hazretleri hema hem vefat kerd, vasiyet kerd. Va şuye Pali îrşad bik. Şêx Ali Septî Hazretleri imo Pali, Pali îrşad kerd. Tuktêna Pali, imo Pali, lakin Pali nîye komple, yanî Halidilik tarikatî ser Bingöl, hêna Xarpêt, pêr xalîfe yey. Şimdi Ali Septî Hazretleri xalîfeyê zaf est. Şêx Mahmud Hamni Hazretleri en xalîfeyî. Şêx Abdullah Melekani Hazretleri xalîfeyî Bingöl de. Şimdi Şêx Ahmed Çanî Bingöl de. Şêx Seyid Ahmed Çaparçı de Xarpêt de. Eke Şêx Mehmed Miyadini Efendî zî wes Xarpêt o. Hîrê çar tene xalîfeyê Xarpêt îrşad kerd. Pêrîn Nakşî tarikatî kökenî Halidilik tarikatî. Mevla, yanî rasun Şêx Ali Septî. Bingöl id Şêx Abdullah Melekani, Şêx Ahmed Çanî, în xalîfê pêr Bingöl îrşad kerd. Xalîfeyê yê ra girot. Yanî toplum zaf îslah kerd. Hêt dîn ra, hêt Îslam dînî ser, hêt dîyanet ra, hêt axlaqa, pêr Pali bayağı merdumuz, yanî merdumî hîdayet kerd. Allah yê ra razî b. Yanî dînî tarîqat id Seyid Taha Hakkari ra pey ikinci xalîfeyê pîyo. Xalîfeyê Mevlana Bağdadi, xalîfeyê diyid Şêx Ali Septî yo. Ali Septî yo. Tabî zaman zaf lez vîrun. Ma hîn omey peynîya program ma. Ez wazen kî ona yo qala şima peynî esta ke se ma rê vajî. Ez yo qal vun, eke yo merdim vun Zazakî ma yo qal vac. Yo eke merdim ma teber zaf est. Yanî Paluyîc merdim zaf est. Ez yo qal vun, vun belediye başkanî ma, dewletê ma, kültür bakanî ma, pêr îtya în eser, tarîhî eser çina esta, pêr restorîze kerd. Yanî merdim ma wa ser di hêyo bîr, în Pali ma zîyaret bik, wa memleket xwu vên. Lakin ina iz vac, yo merdimik memleket xwu nîyevênayse birindar bin. Yanî darbice din, nîyemcet bin, ez vun wa bîr, memleket xwu vên, memleket ma zaf rind. Ez una vun, ez yena teşekkür halqê Pali ver ser, TRT Kurdî teşekkür ken, şima amê hal ma persay, Allah şima ra razî b. Şima ez hayırlı program vun. Ma zî zaf bî şa, ez Pali ra w, ez ene qaza ra w. Yanî Allah şima ra razî b. Îtya zaf weş yo qaza ya. Gerekî wa şar teber ra bîr Pali vên. Mutlaka wa bîr îtya vên. Nîyevênayse nîyemcet merdim bên. Nîyemcet meno. Merdim nîyemcet bên. Yanî yo ömür qedîyon, lakin merdim nîyemcet bên. Wa bîr vên, yanî ömür di yo diyorum ke yên dünya, ke di diyorum nîn dünya. Baw memleket xwu yo diyorum ver en azından. Muhterem Serdar Karabulut, ma zaf berxudar bî, ma zaf bî şa. Allah şima ra razî b. O ma yo qala tu esta se, ma rê vajî, ma pey îlahîya program xwu kapetîn. Ez en vernîd şima heyûna Palo mar emey, TRT Kurdîr ez zaf teşekur ken. Şima serê çimun mar emey. Tabî enê wa yo tene nêbi yanî. Înşallah ma vernîd hoyna şima wazenî tedona rind program viraz. Înşallah. Cayûn ma rind, pêr tarîhî eser, yanî îtya zaf. Ay semen înşallah şima hona yên, şima xeyr umey, serûn çimun ma emey. Serûn çimun ma ser. Ma zaf teşekkür ke, ma zaf bîşa. Temaşegerê delal, ma êrî zî omey program ma, peynîya program ma, ma êr tê kay program xwu qidênên. Labelê ma pey îlahîya Mutalîp Aslanoğlu de ma goştare kên û ma qidênên. Xatir şima hol bon xwu ra. Nomê tu çi şîrîn o ya Muhammed Mustafa, hesret tu çi giron o ya Muhammed Mustafa, bê tu heyat zîndon o ya Muhammed Mustafa, bê tu heyat zîndon o ya Muhammed Mustafa, can Muhammed Mustafa. Ya Muhammed Mustafa, can Muhammed Mustafa, ya Muhammed Mustafa, can Muhammed Mustafa, conê ma tu rî feda, ya Muhammed Mustafa, conê ma tu rî feda, ya Muhammed Mustafa, can Muhammed Mustafa. Sumeyê Yasîrî tu ya Muhammed Mustafa, Bîlal û Heyderî tu ya Muhammed Mustafa, gelekê fedayî tu ya Muhammed Mustafa, gelekê fedayî tu ya Muhammed Mustafa, can Muhammed Mustafa. Ya Muhammed Mustafa, can Muhammed Mustafa, ya Muhammed Mustafa, can Muhammed Mustafa, conê ma tu rî feda, ya Muhammed Mustafa, conê ma tu rî feda, ya Muhammed Mustafa, can Muhammed Mustafa. Babo Zeyneb û Fatma, ya Muhammed Mustafa, Ümmü Gülsüm Ruqîya, ya Muhammed Mustafa, Îbrahîmî can feda, ya Muhammed Mustafa, Îbrahîmî can feda, ya Muhammed Mustafa, can Muhammed Mustafa. Ya Muhammed Mustafa, can Muhammed Mustafa, ya Muhammed Mustafa, can Muhammed Mustafa, conê ma tu rî feda, ya Muhammed Mustafa, conê ma tu rî feda, ya Muhammed Mustafa, can Muhammed Mustafa.